Am Oktober kënnt de Marc Martel an d'Rockhal. Och wann iech den Numm lo vläicht net direkt eppes seet, kennt der awer seng Stëmm. Héieren huet een de kanadesche Sänger nämlech am Film Bohemian Rhapsody, wou e keen anere wéi de legendäre Freddie Mercury gesanglech verkierpert huet. Lescht Woch war de Marc Martel zu Bréissel am Kader vu senger Europa-Pressetour. D'Valerija Wiwinius huet e begéint. Mir si virun e puer Deeg an Europa ukomm. Mir waren een Dag zu Köln, du si mer op Amsterdam gefuer an haten do e weidere Pressedag. An haut si mer zu Bréissel ukomm. Domat ass dat heien den drëtte Stop op senger Pressetour duerch Europa. Rendez-vous ass am Piano Mien zu Bréissel, engem Atelier wou Pianoen vum Belsch Albert Mien ausgestallt a verkaf ginn. Very nice. Uewenop gouf dann och en Evenement organiséiert mam Zil seng Show One Vision of Queen ze promouvéieren. Wéi den Titel an d'Lidder et scho verroden, ass d'Show en Tribut un d'brittesch Rockband Queen, déi vun 1970 un Museksgeschicht geschriwwen huet. Wat een hei héiert, ass och effektiv kee Playback vum Freddie Mercury, mee de Marc Martel dee séngt. Aus där erstaunlecher Ähnlechkeet huet hien iwwer d'Jore säin Job gemaach. Geplangt war war u sech mat senger chrëschtlecher Rockband Down Here duerchzestarten. Ech war 12 oder 13 Joer mat menger Band op Tour. Mat der Zäit ass et normal ginn, datt Leit no all eenzelner Show, wierklech all Show, bei mech koume fir mer ze soen, datt ech wéi de Freddie Mercury kléngen. Ech sot mir just, ok, cool, well hie sou gutt ugesinn ass. Eegenen Aussoen no wosst de 47 Joer ale Sänger laang Zäit net mol wierklech, wee Queen ass. 2011 huet e Kolleeg mer eng Mail geschéckt. Am Betreff vum Mail stung just e must. An ech maachen de Mail op an 't ass just e Link dran zu enger Kompetitioun, déi Queen organiséiert huet, fir Museker ze fannen, fir eng offiziell Tributband zesummenzestellen. To find musicians to put together an official tribute band of Queen. Doropshin huet de Marc Martel de folgende Cover vu Somebody to Love erageschéckt an d'Resonanz war enorm. Sou koum et dunn, datt hien tëschent 2011 an 2016 mat der Cover-Show The Queen Extravaganza duerch d'Welt getourt ass a mat hinnen iwwer 160 Shows gespillt huet. Singing Queen in London is always hard to beat. Queen zu London ze sangen ass schwéier ze iwwertreffen. Et war der Band hiert Doheem an 't ass bal eng reliéis Experienz, besonnesch fir de Public. Ze wëssen, datt si esou laang kee méi héieren hunn, dee sou ähnlech kléngt ewéi de Freddie, huet et ëmsou méi surreal fir mech gemaach. Si sangen all Wuert mat a kennen d'Musek warscheinlech besser ewéi ech. And you know they're singing along to every single word, they probably know the music better than I do. Den nächste Level huet hien awer eréischt erreecht, wéi e seng Stëmm fir de Film Bohemian Rhapsody geléint huet. Do it again. One more. How many more Galileos do you want? Roger, there's only room in this band for one hysterical queen. Heifir huet hien zwee Méint am renomméierten Tounstudio Abbey Road zu London verbruecht. Dat ass den nämmlechte Studio, wou ënner anerem Pink Floyd, Lady Gaga oder och d'Amy Winehouse schonn opgeholl hunn. An d'Beatles hunn esouguer hiren eeleften Album no deem Bezierk an Tounstudio benannt. It's kinda hard to describe what it's like for a. Et ass schwéier a Wierder ze faassen, wéi et fir e Museker ass, an den Abbey Road Studios opzehuelen. Et ass de beschten Aarbechtsenvironnement iwwerhaat. Et ass onbeschreiflech, do mat deene beschte Profien aus dem Business zesummen un engem Film ze schaffen, vun deem mer zwar net wossten, wéi grouss e gëtt, mee scho geaant hunn, wéi wichteg e wier. Ech hu mech déi ganzen Zäit musse selwer pëtzen, well ech et net gleewe konnt, an et huet immens vill Spaass gemaach. My favorite thing in the world and that was a lot of fun. Déi nächst Etapp war dunn seng eege Covershow op d'Been ze stellen, déi hien also One Vision of Queen genannt huet. One Vision of Queen is taken from the song One Vision. Den Titel One Vision of Queen ass d'Lidd One Vision ofgeleet, mee et huet vill Bedeitungen. Wann een un Tribute-Bands denkt, denken déi meescht direkt u Queen, well et esou vill Tribute-Bands vu Queen gëtt. Wann d'Leit sech eng Tribute-Show vu Queen virstellen, denke se meeschtens direkt mol un déi giel Jackett an un de Schnauz. Mee bei där heie Show ass et einfach meng Visioun vu Queen. Of Queen from my perspective. An déi Visioun schéngt bei de Leit op alle Fall gutt unzekommen. Och beim Presserendez-vous zu Bréissel war d'Begeeschterung grouss, obschonns hien nëmmen e klengen akusteschen Abléck a seng Performance ginn huet. Am Oktober kann een déi ganz Show dann op der grousser Bün an der Rockhal materliewen. Lëtzebuerg ass nämlech ee vun de 40 Stops op der Europatour. Ma wat genau kënne mer eis dann do erwaarden? Anything you would expect from a Queen tribute show, minus the costumes. Alles wat ee vun enger Tribut-Show vu Queen erwaart, minus d'Kostümer, déi ganz Energie, déi wonnerschéin Arrangementer. Meng Bandmembere sinn onbeschreiflech gutt. Ech soen ëmmer, datt mäi Gittarist méi wéi de Brian May kléngt, wéi de Brian May selwer. Fir de Rescht wëll de Kanadier sech an nächster Zäit och emol erëm op seng eege Musek konzentréieren. Virun allem d'Chrëschtzäit wier e gudden Ament fir hien, fir senger Kreativitéit am Studio fräie Laf ze loossen. You sing it. Net schlecht.